Ndibulise utata umfundisi, ndibulise utata, ndibulise omama, ndibulise obhuti, ndibulise osisi, ndibulise wonke umuntu egameni lika Yesu waseNazaretha. Amen. Amen. Ndingutata wakwamtshila, ndiyazama uqhongorha njengotata besitshila. Kubalulekile kum ukuthi naphi apho ndihamba khona ixesha lindivumela lokuba nditsho into yokuba ndisindisiwe. Haleluya. Ndidla ngokutsho ukuthi baninzi abantu abashumayelayo. There are so many preachers of the gospel, but kunento efuneka siyiqaphele le yensindiso. Haleluya. Ndisindisiwe ke uYesu uyinkosi, uYesu inkosi ekhaya, uYesu inkosi naphi apho ndikhoyo. Haleluya. Siyabulela kakhulu. Ndinombulelo mfundisi wami. Ndinombulelo kuThixo njengoba ndime apha ohambe nami kwiminyaka yami yonke yokusindiswa. Andifuni uthi uhambe nami izinto zingekho. Haleluya. Uhambe nami izinto zikhona kodwa nabone engqobela. Yabona uThixo ufuna uba yedwa, akafuni umixwa. Sukuyiquba isalvation nezinto, because xa uyiquba isalvation nezinto awuzumbona uYesu. Hallelujah. God wants to be alone empilweni yomuntu, and uzombona uThixo. Uba ngake ndikuchazele nje kancinci kafutshane ukusindiswa kwami, abanye bengekho, nonkosikazi bengekho, nabanye abasindiswa basekhaya bengekabikho, ndakhutshwa ngalamnyango ekhaya. Xa ndithetha ngoYesu osindisayo, ndithetha ngento endiyaziyo. Jesus. Siyambonga kuNkulunkulu. Ndivama ukutsho njena ndithi ndiyamthanda uYesu. uYesu yedwa uYesu. Ndiyamthanda uJesu khulula umoya, ndiyamthanda uJesu Wakhulula umoya, ndiyamthanda uJesu wakhulula umoya, umoya wami, wakhulula umoya wami, wakhulula umoya uJesu wakhulula umoya uJesu wakhulula umoya wami, umfana ekhaya kwakuzezinsuku. Wafika ndambona eseza ngasegeyithini, wafika wangena, wathi masithandaze sathandaza. Ukusukela ngaloo mini umoya wami wakhululeka. Yayingaske ngenxa yenkazimulo eyayiphezu kwakho uvumile, yayingaske angahambi because of the glory. Kamba wathi xa ehamba
ndijika mna ndandifana nethelo kwakhona into lapha emna ndajika ndamjonga kwaqale kwasithela inyawo zakhe kwasithela kwaye kwasithela nento watshona wahamba kodwa ukusukela ngalamini kwadaleka into entsha empilweni yami esekhona namhlanje wasweleka lo bhuti wasweleka abaninzi abasekho tatimagazi enanhlanga otatimagulana basishiya kodwa zange basintroduce kwenye into Amen. basinika uYesu okhululayo Amen. yingakho kuhlala lengoma enhlizweni yami ethi ndiyamthanda uJesu wakhulula Wakhulula. umoya wami. Ela sithatha iBhayibheli zethu. Wakhulula. Umoya wami Wakhulula. wakhulula umoya wami wakhulula umoya wami. Ela sithile Exodus chapter 13. Omnye asithilele Matthew chapter 4 verse 19. Exodus chapter 13 sizawufunda verse 21 no verse 22. Umoya wami wakhulula umoya wami wakhulula umoya wami. Mthanda uJesu wakhulula umoya wami. uJesu wakhulula umoya wami. uJesu wakhulula umoya verse 21 no verse 22 koseyifume. Thank you Lord Jesus. What Exodus chapter 13 verse number 21 and 22. Thank you Lord Jesus. Apho ke eluhambeni uNdikhoyo wayewakhokhela ngomqulu welifu emini. Asebusuku wawakhokhele ngesithatha somlilo. Yes. Umqulu welifu ke wawuhlala uhamba phambi kwabo emini. Ngesithatha somlilo senze njalo ebusuku. Thank you Lord Jesus. Bawo siyabonga ngezwi lakho. Ninamandla Nkosi liyaphila. Lilo Nkosi elisidlisa ububi. Lilo Nkosi elinako alehluleki. Sibusise ngalo Nkosi emini egameni lika Yesu waseNazaretha. Thank you Lord Jesus. Amen. Apha sifunda khona kufika uMoses eEgypt. Xa efika uMoses eEgypt ethunyiwe nguThixo eyokhulula uIsrael. Hallelujah. Lithi ke izwi lenkosi bathi bakube bephumile eEgypt baqhela imvana okanye baqhela imvu. Lamvu yayiqheliwe eEgypt yayirepresenta uYesu. Ngoba ngaphandle kwegazi akukho ukukhululeka. Hallelujah. Lithi ke izwi lenkosi bathi bephumile beseluhambeni ngoba njengoba nisibona siyahamba. Hallelujah. Siseluhambeni. Umzekelo sisuka ku2025 sisinga ku2026. Oh hallelujah. Amen. Sihamba uhambo sikwi-Exodus sikwimpuduko kanti sitsho kanje
Manje sikwi-Exodus eyethu i-Exodus ayisuka eJuda isinge eKanani, isuka apha isinge ekhaya emazulwini. Eyama-Israyeli i-Exodus yayisuka komnye umhlaba isiya komnye umhlaba, kodwa yethu maye iqonde ekhaya ezulwini. Ingakho sithi lihle izulu ikhaya lami. Israel usuka komnye umhlaba uya komnye umhlaba, usuka eJuda uqonde eKanani baku-Exodus, kodwa yethu i-Exodus isuka kweli isiya ekhaya emazulwini. Themba iminyaka isiya phambili nenkosi yamakhosi ezulwini yenzeka nje iminyaka iyaphambili noYesu uzowudedelwa, alande bakhe, alande ibandla lakhe, afuna ukulifumana lingenamibimbi, afuna ukulifumana lingwele. Mamelake endleleni sebephumile eJuda baqondaphi? Baqonde eKanani bona. Lithi izwi lenkosi njengoba sele bephumile ku-2025 besiya ku-2026, umkhulu welifu wahamba phambi kwabemini ebusuku, wahamba umkhulu womlilo, ungavumi uhamba ingabonakali inkazimulo yakhe, ungavumi uhamba ingabonakali iglori yakhe, ungavumi. Mamela ngokuneqesha amaSirayeli waseqalelwa uboya eJuda afika ahlale madoda eDesert, ngoba umkhulu umile awukahambi. Hey, sihamba naye, silandela yena, silandela inkosi yamakhosi, silandela yena. Ungavumi. Lithi iBhayibheli lami bahamba. Bafika kulwandle olubomvu, lilifu elibakhokhelayo elihamba phambi kwabo layofika kulwandle olubomvu. Mamela ndikuxelele, lithi izwi lenkosi uYesu wakhokhelwa nguMoya Oyingcwele wamsa entlango. Waye bakhokhelela entlango. It's because uyakwazi uyenza intlango ibe fulful, uyakwazi uyiguqula i-desert ayitshintshe, kungekho manzi aveza amanzi. Hallelujah. Bayahamba basingasinga xa bangaliboni ilifu, bajonge ilifu ebusuku xa bengawuboni umqulu womlilo, bajonge umlilo. Athi umhlabeleli la endiholela khona ngomsa wakhe kuzomlandela. Athi uDavide, lead me to the rock which is higher than I, the rock of ages. Uyaphela u-2025, ngaba lisabonakala na ilifu phambi kwakho, usabonakala nomkhulu womlilo phambi kwakho. Lead us, Holy Spirit. Uthi yes, I am the good shepherd. Hey, ezakhe izimvu uyazikhokhela, azidingi ukhokhelwa. That is why singawaphatha amakhandlela, that
asiphathi othi asinidi khandela ngoba uYesu uthe xa efika what I am the light of the world. Siyakhokhela mamela xa befika lwakhe bafika ulwandle luvalile mamelani bethunana kungenzeka konke kodwa umntwana Yesu akavalelwa. Ndimqala unganiqhathi ndithetha lento from experience. Lethe zile Nkosi umqulo phambi kwabo welifa wasuka nengilosi yahamba phambi kwabo yasuka yama yathi zinzi phakathi kwempi kaFaro naphakathi kwamaSirayeli. Hey bathi bengena elwandle abadibani asihlangani esikhembu siphinde abahlangana noma uFaro wabalandela kodwa wayengena bafumana. Lithi zile Nkosi njengoba umqulu welifu wawumi phakathi koFaro phakathi komkhosi kaFaro namaSirayeli. Lithi ngapha ngakuFaro wawunikeza ubumnyama ngapha ngakumaSirayeli wawunikeza ukukhanya. Sikukukhanya kwezwe kakufika thina ufika ukukhanya. Silandela abantu, silandela Inkosi yamakhosi, silandela uYesu. Uthi uYesu follow me, usilithishela usikhophelele ekhaya. Bonke abazelwe ngokusha bangonyana bakaThixo bakhokhelwa ngumoya oyingcwele. The Holy Ghost lead. Mistake yamaSirayeli ka ephume Egypt aphuma namathambo kaJoseph baphuma nengqokolo yamathambo. Ngicela ufunde uverse 20 Exodus. Nibambe kakuhle indaba. Verse number 20. Yes. AmaSirayeli ke anduluka Yes. eSukoti ayakuphumla eTaba. Ngicela uverse 19 futhi. Verse number 19. Only. Ekaloku uMoses wawathatha wahamba nawo amathambo kaJosefu. UJosefu wayethethe kumaSirayeli kuba uJosefu wayethe kumaSirayeli ngenye imini uThixo uyakuze anivelele anikhuphe nimke apha ngoko ke fungani ukuba niyakuhamba nawo amathambo ami. Amelaki. Bayahamba ne? Bakhutshwe nguThixo ne? Kodwa bathwele ingqokolo yantoni yamathambo. Yo. Behamba phethelene amathambo ayabangcolela. Ingakho besithi bengekho mangcwabane eEgypt. Ngoba amathambo batsalela emva. Noma benza umqulu welifu ubakhokhela nakuyizona esithambisi kodwa amathambo ababuyisela emva. Hey! Nota amathambo kaJosefu. Kodwa sela awuzubona umqulu welifu. Ingakho besithi bengekho mangcwabane eEgypt. Uyomvumntu esithi u2025 ebebhetele kuno2026 usabambelele kwingqokolo yamathambo. Yo. Yes, my God. Bathwele amathambo. Bathwele amathambo. Ngqokolo yamathambo. Ayangqola lamathambo bawathwele. Enzingqola phethelene. Eyenziwa bangaliboni bangakwazi ummamela umoya oyingcwele. Uyalalelwa yena. Thetha Jesus. Uyamanyelwa. Ngoba selihamba nifupha kwabo nalomqulu womlilo abawuboni because bathwele amathambo. Kuze kube nini ubambelele kumathambo? Kuze kube nini noma sekhona abanye bangu-Ichabod bawakhoyo
kufuneka kubuyela inkazimulo ebandleni, kufuneka kubuyela ukukakawuli ebandleni. Ithi indoda ingena pha kuthi sibuzi ngoba kunefu. Asihambi, asifunisi, asiphaphathi, siyamazi simlandelayo. Uthi Elijah, uNkulunkulu wami uphendula ngomlilo. Uma uyeka kuthethwe konke, kuthi sekuthethwe konke, uthi ndiyamazi ndimlandelayo. Mamela mahluko phakathi xa bewela iJordan naxa bewela iRed Sea. Bawela iRed Sea baphethe ibhokisi elinamathambo. Awu madoda, xa bewela iJordan into zakuthi bawela bephethe ityeya madoda, bephethe umphongolo kaJehova, bephethe ityeya madoda. Izinto ziyatshintsha. Ndifuna uthi xa uwela noba amathambo ebekubambile ku-2025, kodwa xa uwela usiya ku-2026 uwela uqala umphongolo madoda, umphongolo kaJehova. Uwela uqala umphongolo madoda, uqwetyeya madoda. Mamela, u-Israyeli wayengafani nezinye izizwe. Yintoni yayisenza u-Israyeli uhluke? Yintoni yayisenza u-Israyeli ohluke kwezinye izizwe? Yayibubukhona bukaThixo ku-Israyeli. Wayehlukile u-Israyeli. Sasithe ezinye izizwe simjonga simbone ngomlilo, ngoba uThixo wethu ungumlilo. Ungumlilo, ungumlilo, ungumlilo. Yingakho uYesu esithi bona babelandela umqulu welifu, belandela umqulu womlilo, kodwa maye kwafika the King of Kings, the Lord of Lords, his name is Jesus. Uthi xa efikile uthi follow me, follow me, follow me, follow me. Now kulo 2026 noma sizobulela, kodwa ndinombuzo, whom do you follow? Ulandela bani? Ulandela bani? Ulandela umfundisi? Ulandela le ndoda iphambi kwakho? Ulandela umprofethi? Aba bantu babonayo angabasusana nini uThixo, kodwa yemaye follow Jesus. Ngisho namhlanje sasonibuyisa, follow Jesus, follow Jesus, follow Jesus. Don't follow a man, because wamso uMoses uzofa angabikho, kodwa kunendoda madoda, the King of Glory, his name is Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, the Alpha and the Omega, the one who was and is to come. Mamela, mamela, try to follow me. Utata udala uEli kwathiwa kusothiwa umphongolo zangafe awe Afrika kusithiwa onyana bakhe baswelekile, kodwa kwathiwa kusothiwa umphongolo kaJehova uhambile. Lithi iBhayibhile lami wawophuka ilungu lentamo ngobusuku olumkile kwaIsrayeli. Yemadoda mamelandi ngixelele, phaya endlini lapho dala khona kwangathi kulo mzi kaDavikhungane apha ezantsi kunemizi yayiphanga ezantsi. Kwakunyuka abantu ngapha ezantsi bazolala apha belekwa bebaleka amadimoni. Iglori kaNkulunkulu phakathi emzini wakho iba sisithathu belidangatya lomlilo. Yini ebuyisela inkazimulo? Ayikho into ebuyisela iglori ebandleni ngaphandle kwegazi likaYesu. The blood of Jesus is able to bring back the glory of the living God. Baninzi abashumayeli
baninzi amashumayeli awuthi amen baninzi abashumayeli kodwa sifuna ukubonakala konyana bakaThixo bazawubonakala ngani bazawubonakala ngobuqaqawuli Moses wathethe into ngemilanga ndodendana yayine experience yokhupha uIsrael eEgypt wathi ukuba inkazimulo yakho ayihambi nathi kungcono sihlale apha ngcono sihlale Danbasana if ayihambi nathi ngcono sihlale apha ku2025 singayi ku2026 singakhokhelwa ingakho wonke umphefumulo webeliever okanye wesindiswa bekufanele uyakhala uthi Lord where is your glory sifuna uyibona sifuna ubona inkazimulo sifuna ubona ubuqaqawuli masingahambi kule ndawo masingahambi kule ndawo ingephi inkazimulo yakho athi uThixo xa ephendula uMoses athi cela uthile kuExodus ngokhaleza simamele Exodus 33 cela ufunda uverse 14 uthini uThixo xa ephendula uMoses Nkosi ungavumi siyabe ngavumi siyabe kazimulo yakho ingekho Likoya waphendula wathi hayi kaloku thank you Jesus sakuhamba nani ngimi yes ninithi jise ngokuphumla yes ithi kum and he said my presence shall go with thee and I will give thee rest. Why you are struggling? It's because no glory. Yabona ngithi nkosikazi yafika nyani ebhalile ugqirha yonke into kwafundwa ngaphakathi yathula esibhedlela kabe omnye umntwana komnye usisi ndandisashimala esiko ndandingayazi kuyandazi safika nje samfunula samthi sasugqiba sambeka phansi samthandazela wathi ndiyazi into ebebangela balo mntwana angaphuma esibhedlela nogqirha bebengayiboni ngosuku elandela wafona waphuma umntwana esibhedlela Hallelujah. Glory to God. mamela jonga Nkosi yami siyoshinga icacisa le abantu kufanele bakuthiwa bawushumayela ngiyazi babenzani bafuna i-powerful message andithi bathila amavesi amakhulu njengangoku bathila amavesi amakhulu ivesi elithile izaba convince abantu funani tani ukumkani bakhe funa buqaqawuli wathixo isister nkosikazi ayihamba ngecrashes akhathazeka xa ngibone ephuma endlini egaqa umuntu omtsha ngathi Nkosi le nto uyibhale apha Nkosi yami because xa ikhona ikazimulo Oh, Jesus. ayingcilithi ingcinela le nto ibhalwe apha Hallelujah. Nkosi namhlanje le nto ibhalwe apha ndiyamthandazela le nto ibhalwe apha bebethuna izwi lenkosi funeka liphume sibone senzeka Jesus. kule mihla yethu 2026 Nkosi sithwala Oh, hallelujah. because njengoba lenkazimulo ehamba phambi kwabo wawungafunga uthi balandela yona kanti kwayiyo bathwele ikwayiyo abahambisayo yabahambisa kwimimango ababengenohamba kuyo yabavulela ulwandle olubovu phakathi hamba nathi Nkosi hamba nathi Nkosi
sihamba nathi Nkosi uYesu. Ungafunga ka uMaria mphethe ucimba fanba uphethe umntwana kanti nguye wayebamba uMaria. Hallelujah. Uyabona kamna ndinombamba mntana ngingamthethela ngesekudala ngamthethela kodwa yena kayibambe mna akandithetheli. Undibambambe nami ahambe nami ahambe nami ahambe nami nansi le ndoda ehamba nathi. Asisodwa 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 sihamba naye sihamba naye singena apho kuthiwa kungenwa khona singena apho kuthiwa kuvaliwe khona sifike abe phambi kwethu kuthiwa kuvaliwe angene angene ubig brother wethu ngoba thina silandela yena sifike singene. Oh haleluya.